Ukrainada öz faaliyetini marketing ve halqara satıluv oca olaraq başladım, bir paytaht institutında. Onen beraber mekteplerde ingliz tilini, tarihnı, medeniyetni oquta edim. Vaqıt ile latin-amerikalı medeniyetni inkişaf etmek içün ispanlı klubnı qurdıq. Neticede, o Peru merkezine çevirilgen edi, Ukrainada Perunıñ medeniyetini inkişaf etken teşkilâtı. Biz farqlı festivallerni, merasimlerni ötkeremiz. Yavaş-yavaş ukrainler peruan medeniyetnen meraqlanmağa başladılar. Çünki evelden peruan medeniyetni rağbetli etmek içün ne de elçihane, ne de başqa bir teşkilât olmağan edi. Bu yıl biz ilk sefer büyük tedbirni keçirdik, milliy peruan yemekleriniñ ve fotoresimleriniñ sergisini azırladıq. Birazdan bütün tahtalarnı diqqatnı celp etmek qıyın vazife olğan, lâkin ukrainler onı begendiler. Bu büyük peruan festivalleriniñ teşebbüsçileri Ukrainada yaşağan peruanlarnıñ taqımı olğan. Öyle tertipni keçirmege çoqtan istey edik ve ülke alınıñ yahşılaştıruvını bekley edik. Ukrainada yaşayış öz nevbetnen kete. Bazı telekanallarında mında havflı vaziyette olğanını körsete ediler, amma o öyle degil. Esas vazifesi, Perunıñ medeniyetini körsetmektir. Bizim memleketlerimizniñ medeniyetleriniñ çeşiti farqlana, cografiya tarafından Peru üç qısımğa bölüne. Olarnıñ er biri devletniñ medeniy barlığını temsil ete. Biz anlardan halq avalarını, cünglilerden oyunlarını, yılannı, Sahra ve Tınç okean yalı boyunıñ oyunlarını taqdim ettik. Y teníamos bailes de la costa para que estabilicen su situación, para que se practica unos tipos de Creo que vamos a continuar el trabajo a veces y esperamos esta vez contar con el apoyo de algunas organizaciones ucranianas o peruanas. Algunos este estudian aquí, otros trabajan aquí, otros llegaron especialmente. Biz yahşı cevaplarnı ala edik. Ümüt etem ki, kelecekte ukrain ve peruan teşkilâtçilerden da yahşı yardımını alarmız. Sıqça peruanlar mında oqumağa keleler, çünki Peruda çoqusı içün yüksek tasil irişilmegen. Ukrainada oquğanlar sıqça mında çalışmağa qılalar, kimse halqara kompaniyalarda, digerler şahsiy işhanelerde çalışalar. Bir qaç peruan mında ekim ve oca olaraq çalışa. Daa menim vatandaşlarımnıñ çoqusı qaveni ve çaynı satalar. Peruan adamlar onen sıq oğraşalar. Baştan til añlama meselesi çıqqan, lâkin laf muzakere etmege başlağanda, yaşayış sanki güzelleşe. Çünki ukrainler pek merametli halqtır. Meselâ, yolnı bilmeseñ, ukrain toqtap, özü bilmese bile GPS-te yolunı tapar. Bizim halqlarımız duyğulıqnen ve doğrulıqnen oşay. Perunlar pek sabırsızlar. Biz er vaqıt aşıqamız, laf bile tez etemiz. Lâkin daa biz çalışmağa sevemiz. Gece-kündüzde on beş saat çalışa bilemiz. Daa biz soy-soplarnen, tuvğan adamlarnen bağına emiyet beremiz. Aile bizim medeniyetimizde eñ esası. Y por supuesto los atractivos de Kiev y sus alrededores, ¿no? Otra característica es que a veces somos solidarios con nuestros hermanos, amigos, familiares. 16 yıl evel Perunıñ alı ağır, iqtisatı deñişmez edi, terrorizm kenişlene edi. Şimdi Perunıñ iqtisadı ösüvni körsete. Böyle meyil soñki altı yıl deñişilmey. Ukrainada şahsiy işni açmaq içün yabancılar qıyınlıqlarnen rastkeleler, lâkin ukrain devletiniñ daa yahşı şaraitlerni yaratmağa tırışuvlarını köremiz. Menimce, Ukraina öz şahsiy işnen oğraşmaq ve kendi yañılıqlarını taqdim etmek içün eyi bir ülkedir. Entonces, todo va a depender si el ucraniano que piensa hacer negocio con su par peruano. Şimdi yabancılar tarihnen, antropologiyanen, inklernen ve Perunıñ diger mistikalı halqlarnen meraqlanalar. La historia del Perú, la antropología. Hay que tomar precauciones, pero ya no. Menim ukrain dostlarıma Maçu-Pikçu qoruqnı ziyaret etmege, inklerniñ yolunda yürmege, dünyada eñ balaban Kolka konyonı ve Nasko Saharda belli çizgilerni körmege tevsiye berer edim. Ve, elbette ki, dünyanıñ mücizelerden birini qaçırmamaq, Kuella piramidlerni ve Titikaka gölni ziyaret etmege tevsiye berem. İnklerniñ medeniyetten ğayrı, Sipan tsivilizatsiyası saqlanğan, milâttan soñ üçünci asırda qurulğan edi. Ukrainada eñ çoq Zakarpatyeni, Prikarpatyeni begenem. Meselâ, Yaremçanı, Kolomıyanı, Svolâvanı, Ujgorodnı begenem. Olarnıñ servisi ve fiyatları pek yahşı. Qaradenizde raatlıq içün dostlarıma Odesanı tevsiye eter edim. Romantiklerge ise Lvivni, elbette, Kiyevni de. Peruda Ukraina aqqında haberlerni tegin qabul ettiler. Tasilli peruanlar Ukraina aqqında kitaplardan bileler. Adiy adamlar ise Ukrainanı diger memleketlernen şırmalatalar. Ukrainanıñ süretini onıñ sakinleri yaratalar. Peruda ukrainler işni sever ve tınç adamlar olğanını yahşı bileler.